Hyd heddiw, dyw Jack ddim yn siŵr ai pwer ei feddwl neu gyd ddigwyddiad gwirthiol oedd e, ond ar yr union eiliad honno, daeth bataliwn anhygoel i'r golwg. I ddechrau, doedd hi ddim yn amlwg beth oedd yn symud yn gyflym tuag atyn nhw ar y gorwel. Dim ond dots bach oedd ei weld, ond wrth iddo ddod yn agosach a thyfu mewn maint daeth yn gliriach. Rhyw fath o greadur brown ac adenydd oedd e yn codi ac esgyn ar draws yr wybren dywyll a'r gyflymder eithriadol. A beth oedd ar ei gefn? Roedd rhywbeth yn eistedd ar gefn y bwysfil yn fuddugoliaethus ac yn frawychus ar yr un pryd. Ceodd Jack ei lygaid am eiliad a'i hagor eto. Beth? Doedd bosib mai dyna pwy oedden nhw, ond yn rithro tuag atyn nhw yn llawn llawenydd, roedd dilys y foddau ddiges eira ar gefn Cefn y camel. Ac roedd Cefn yn gallu hedfan. Roedd y crybiau wedi ffrwydro gan greu par o adenydd aur godidog. Roedd dilys yn bloeddio ac yn gweiddi ar ei gefn fel ryfelwraig ffyrnig yn barod i fynd i frwydr, ond nid nhw oedd yr unig rai oedd yn dod ar ras. Roedd 9 carw yn plymio tua'r ddeiar y tu ôl iddyn nhw, yn cyflymu ac yn cyflymu eto tuag at ei glynion. Roedden nhw mor gyflym, mor arbennig o fedrus, naeth Agnes da'i chryw ddim hyd yn oed sylwi arnyn nhw yn dynesu. Felly doedd dim cyfle i ddianc. A chyn iddyn nhw sylweddoli beth oedd yn digwydd, roedd un camel llawn gwynt a'i geirw dialgar wedi agor ei tinau ac wedi gollwng pentwr ar ôl pentwr o gachu ar ei pennau.